Molweni ndiyanamkela kwezaseTV ngesiXhosa. uNtando uxelelwe nguMpilo uba kufuneka atshintshe indlela anxiba ngayo njenge-CEO, anxibe kakuhle aswenke, anganxibi njengolaa hlobo beseyi-employee yakwaMxenge. Ngenene ke utshintshile ke ngoku ubhutiza. UThulani uke wafika ke beseofisini uNtando noMpilo. Apho uNtando ephinde futhi wamkhumbuza uba yena une-degree plus ke ngoku uyi-acting CEO. uToolsgate ke uthe wabuza kwaUmpilo uba nawe ngoku uhlala eofisini. uMpilo uthe ewe ndiyi-deputy. Baye baphela ke intsini emva koko because hayi nendlela ebeyichaza ngayo nje ibihlekisa ke. Kodwa uThulani yena ushiyeke bajonga nje waziphumela. Bashiyeke beplena ke uba uNtando kufuneka ayophitsha kumxolisi ngebusiness proposal entsha aza nayo uNtando. Bahlangene ke nomxolisi lowo ke emnxibe kakuhle ke uNtando eswenkile. Umxolisi uthe ke anodiscuss izinto zakhe noNtando okokuqala nje ngoba yena ungunyana kaMxenge. Kodwa uNtando wathembisa ke into yoba uyacela bakhe bathethe. Wathi ke umxolisi hayi asizodibana ke sizothetha esitratweni, kufuneka siye kwindawo apho i-private khona. uNtando uvumile ke baya kuloo Ntando ke apho baye khona. Apho athe ke umxo ayizukwenzeka kakuhle le nto yale meeting, kuzawufuneka konwatye kubekho amantombazana notywala neesigazi nje kube mnandi. Ngenene ke uMpilo ke uorganayizile iitshomi zakhe zamantombazana. Kwaselwa ke akanxila ke umxolisi. Uthe uNtando ethetha ngebhizinesi sele umxolisi engakwi-swimming pool namantombazana, wabe umxo esithi mayime leyo ke kuqale kugqujwe kube konwatyo. Watsho ekhulula umxolisi eshiyeka nge-BVT wedyumpu kwi-swimming pool emva koko. Hayi ke apho ubesezwa nangala mantombazana yena engulaa dedi emane exelela uNtando uba makeze notywala, makaze neesigazi kuzoselwa kube mnandi apha. uNtando beme nematha ke yena kuba kaloku uyabona uba ayikho le nto yalo mfo, into ekhoyo apha sisigrovane qha esi. So asiyazi ke uba izawuhamba isithini, iphelele phi ke into kamxolisi, kodwa ke for now basekwazi mkhithi. UMsimelelo yena uphe usivuyile umsebenzi uba makawusebenze eScrapyard. Andithi mthathe wamhlalisa naye yedwa kwindlu ethile apho amhlalisa khona. So uthi ke ngoku akafuni uba abe mhlupha kwifemeli yakhe and umxelele into yoba makohlukane noNontle, makabe bhizi nokusebenza. Wabe sithi usivuyile ndizomxelela kaloku uNontle mna if wena uthi ubaxelele uba mna ndingubani. uNontle yena ubhizi uplena ukwenza ii-events ezitshisa nyama, kodwa ufuneka uthe abanayo nje imali yezi zinto azifunayo. Kodwa ke uNontle umkhumbuzile uba kaloku yena unguMrs Mxenge, uza kwenza izinto zenzeke. Uthe ke uzoqasha novuvu kule nto yakhe. Funeka uthe no, not laa njubaqa yomntana, not kweyakhe ibhizinesi. So asazi ke ngoba uNontle uyamthanda uvuvu but akakamazi uba yibrother yakhe. Nofuneka akamfuni nokumbona kodwa akamazi ke ngokuba ungunyana kaMsimelelo. Asazi ke noba izokwenzeka naleyo ngoba kaloku uNontle yena wazi uba uzoba nemali, kanti ngoku uphethe uNtando imali ingangabikho ngoba uNtando uthe uzoblokha kwanto inemali phakathi, kanti kanozuko seyiblokhile. Asazi ke kaThulani noba ikablokhwana ngoba kaloku naye wayengekho kwi-meeting. Enkosi, ngicela siqhubeke subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.